Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Gabriel Romy. Batang berita ngalih hari tu. Projek ngaga flyover ba Simpang 4 Permai Jaya Miri patut ditembuka sebedau Taun Baru Cina bulan Februari 2022. Datuk Seri Lee Kim Shin madah kontraktor ke ngaga jematan Pujut Padang Kerbau ngelayang Sungai Miri mega dipinta nembuka projek sereta enggau projek flyover nya. Maya dirandau media udah ke ngabas projek nya kemari, iya ngarapka projek nya ulih ditembu dikena mutar penusah jalai sekut ba dia. Iya madahka diri mayuh nerima sebana bekaul enggau jalai belubang sereta nanak ai ba ujung jalai projek flyover nya. Taja pia, iya madah lantang ati enggau pengawa ke benung digaga ba projek naka ke diatu. Berita nangkan ke tu, pemujur Gabungan Parti Sarawak GPS ke menang besai ba pengawa bepilih besai negeri ke-12 PRN 12 Sarawak empai lama dipeda bepun ari rikod pemanah gawa ke dibantai Kepala Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg dalam kandang 3 taun iya megai negeri tu. Fazzrudin Abdul Rahman ke menang ba penuduk Kunsil Negeri Dun N6 Tupong madah Kepala Menteri ngemeratka program pemansang lebih agi bekaul enggau pemansang digital ketegal ti meda perkara nya nyadi batang perkara dikena sereta dunya ngubah pemansang. Berjaku ba program Sembang Politik PRN ke-12, Apa Pula Selepas Ini, ke diatur Jiwa Bakti enggau Utusan Sarawak kena hari 2 tu tadi, ia madah ke buah kedua pemujur GPS nya bela bepun ari pemansang infrastruktur menu pesisir ke digagak Kepala Menteri udah nyenggala dipedak genap ikut rakyat. Nambah kejaku ia, Kok Fazzrudin, kelimparinya maya pandemik COVID-19 tu, macam bengkah bantu diberi ngagai rakyat bakal bantu khas Sarawakku Sayang BKSS. Tiga batang perkara tu ke ia nyadi pelasar ngagai pemujur GPS nempa sejarah baru alai sida udah menang ba 76 penduduk Dun. Berita diteruskan enggau pengawal Sapiet Menteri Perengka Pengangkut Malaysia ke mega Kaban Parlimen Lawas, Dato' Henry Sum Agong udah nyuak ke pemeri ngagai Komiti Pemansang enggau Pengelikun Genturung Pendiau JKKK Zon Lawas, Medamit enggau Jalai Terusan Lawas berserimbai enggau hari Christmas ke dekat datai. Pemerinya disuakkan ngagai 20 ikut pengari JKKK kena hari 2 tu tadi. Sida belak berterima kasih ngagai Dato' Henry ke pemerinya ti dekat ngerami agi Christmas tahun tu. Berita nangkan ketu, bantu belanja hidup ari Bank Islam Malaysia Berhad BIMB ke diberi nengah tabung Baitul Mal Sarawak TBS udah disuap ke ngagai 10 ikut penerima bak pengerami nyuak ke zakat di Ummah Distribution Center UDC Medan Hamidah Kuching kemari. Pengawak ngelai nyuak ke pemerinya dipenyadi Tuai Pegawai Rengkuman Kewangan Kumpulan BIMB Muhammad Nazri Chik ngagai Manager Besar TBS Datu Abang Muhammad Shibli ungkup tahun 2020 enggau penyampau RM580,000. Datu Abang Muhammad Shibli madah pemerinya ngembuan tuju dekat ngelempung ke tating penghidup sida ke nerima. Dan setiap kutipan yang kita dapat ini, insya-Allah ianya akan tetap menjadi hak orang yang berhak. Dan kedua, kita juga membantu orang yang terkesan. Jadi hari ini kita melihat selain daripada kita mengutip, kita akan tetap mengagihkan wang-wang tersebut. Antaranya kita melihat tadi satu upacara penyerahan baik dari segi bantuan pendidikan, bantuan perubatan, bantuan kebajikan, bantuan sara hidup. Ha? Kita menggunakan e-wallet tadi, UDC wallet untuk Ummah Distribution Center ni. Yang megak madaka UDC nya dipelasar ngayan ke pengawak bantu engga penyampau ke diberi TBS. Berita diteruskan di Bintulu alai 39 ikut pengerja pengawak perintah nerima pemberi maksa kes bak sebengkah pengerami ke diatur di UPS Residen Bintulu kena hari 2 tu tadi. Sidak kenerima tu ianya hari UPS Perintah Bintulu, UPS Parit Enggau Entali Air JPS, UPS Kampung Sarawak, UPS Ais Menua Pesisir JBAP, UPS Raban Nembia Enggau Lumba JBS Sarawak, Enggau Jabatan Perbendaharaan Negeri. Pemerinya disuak ke Residen Sitak Bintulu, Datu Jack Aman. Berita di Gedong, 440 iku sida ke bisi penyakit kronik dipilih Gedong udah betuchuk dos booster kemari. Pengawa betuchuk nya diatur ba palan meri vaksin PPV Balai Mensia Mayuh Gedong alai sida ke nerima nya berumur 18 ngagai 40 tahun ke atas. Maya dirandau, sida bela madah ke diri berasa lantang ati udah ke betuchuk lalu berterima kasih ngagai perintah ti ngayan ke penyiru nengah pengawa ke diatur sarinya. Ngalih ngagai berita dari report Komiti Penyangga Penusah Negeri JPBN Sarawak. Peranak menua tu ke pulai ari menua Tasik dengan Semenanjung Malaysia ditetap ke mesti kuarantin alai aturnya berengkah diteriat ke hari kemari 22 Disember 2021. Sidak dekat di kuarantin bak first point of entry di Malaysia, KLIA 1 ngau KLIA 2, ti diadu ke Pejabat Perhubungan Negeri Sarawak. Atur kuarantin tu tau dipedak dengan laman web baka di ayan ketu. Lalu sidak ke ukai peranak Sarawak yang kaum ke bisi long term passes holder bela dipinta berjalai ke atur ke sebaka ti diadu ke Upis Menteri Pengerai Malaysia KKM. Bak penerang media kesebaka, JPBN Sarawak madah ke bisi 30 itik kes baru positif COVID-19 ditemunya di bak 9 pilih menua di negeri tu kemari. Gaunya semua penyampau kes dia tu udah manggai ngagai 252,094 kes. Pilih menua ti ngerikut ke kes barunya bakal di ayan ketu. Nakak tu dulu edisi ngalih hari bergulai dengan aku Gabriel Romi ngau bala kru Belitin. Berita ke silik lagi tau dipedak dengan semua laman media UKAS, nyengkau berpertu lukas.sarawak.gov.my ngau UKAS channel di YouTube.